Judas too. Jesus prayed for Judas too. Jesus washed Judas' feet too. I struggle to fathom what kind of love this is. A love that would feed the mouth that deceive you? A love that would wash the feet of the traitor? A love that could forgive even the vilest of betrayals? Honestly, I struggle to comprehend it. And then suddenly, I realize that I am Judas too. And in that moment, I am so thankful and altogether overwhelmed that Judas ate too. The true test of Christianity, therefore, is not about loving Jesus, but rather it is about loving Judas. Showing love to someone like Jesus is so easy. But loving someone hard to love, a sinner like Judas, is difficult. That is what following Jesus is all about. The end of the story. The true test of Christianity is not about loving Jesus, but rather about loving the Judases surrounding you, ngana. Ang buri nang sabian, luguran mu la, aliwa mu retang taung lulugud keka, nune pati na retang kasalang mu. Kasalang, ne? Luguran mu la detang mamalkara keka, retang lalantad da ka kamarinayan keng social media. Mamintas keni, mamintas karin, at kakaladkad da ka marine keng social media ngening panaun tamu. Malyari mung luguran detang Judas anti kareta. Following Jesus is all about loving this kind of people surrounding you. And that is the meaning of love one another as I, underline the word I, as I have loved you. Gulpi yang meging new commandment, ne? Itang sinabi nang, o itang pakibat ning Ginu king metung a eskriba tungkul king nung nanu ya ing pekamaulang diling batas king kautusan, o ing kautusan king batas. At ngana, love your neighbor as yourself. Keni, itang amanung a ita, binayu ne. Dininan neng diin timid, uling sinabi na, "Love your neighbor the way I love you." Nya pin pala, i Cardinal Tagle one time, dimdam ke, nganang sinabi, "Love one another as God loves you." O ita pala, ing buri nang sabian. Ya pin pala ing bayung commandment, ya pin pala ing bayung batas. Na luguran ta la ring kekatang kapatad, lipat na ning karelang dakal a dakal at manyampu ka king kamalian laban keka. Ne po? Kasi at the end of the day, husgan na katamu ning Apung Ginu. E nung pilan kang beses migmisa o sinimba o mengumpisal o migrosaryo. Kutang na pala keka. Based from the Gospel of Matthew chapter 25, verses 31. Patas. Ngana, danupan ku, pepakan mu ku. Mau ku, pepainuman yu ku. Dayuan ku, dininan yu kung salilungan. Masakit ku, atiu ku keng sukulan, delawan yu ku, et cetera, et cetera. Ne pu. At pu pala reng kutang na ning Apung Ginu, potang makairap tana. Kaya, keng daratang a tauling panaun, nung makananu kang linugud, parang tau, kalupa na. Makanyan mu naman sinabi ng Saint John of the Cross, "In the evening of life, we will all be judged on love." Buri nang sabian, potang atyu tana king makamal a hues, makairap tamu kaya, ing kayang criterion a yapse at gamitan, alang aliwa nune ing nung makananu tamung linugud. Linugud king asawa mu, linugud karing anak mu, linugud king obra mu, linugud king miyayaliwang paralan a aus na ning Apung Ginu king bie mu. Bakit lugud? Marahil kasi John defines God as God is love. Ing Dios lugud ya. At uli nita, we must reflect love in our lives. Amen. Talakad tamu. Lukluk ta pung pasibayu, ngeni ya pu maganap ing pamanuas bitis. Talakad tamu pu para king panalangin ding malda. Kakaluguran, mitmung kababan tamung manalangin ngeni para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ing pakibat king balang kedunan Ginu, mikakalugud ke sana, antimo na makananu mu keng liguran. Itangan pu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu na sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit neng tanda ning mabie nang pangatyung Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuntuk da ring sablang balitang ding kapamahalan keti king yatu. Pagmalasakitan da sanang apawi ing pisikal a danup a makamate milyun-milyun a tau mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekatang ngang makatipun keti ngeni, maralas ta sana at karapat-dapat makirake king bangkete ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban keta pasublian na katang mie king aldo, king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami. Apakipuzan mi sana ing kekang alimbawa king pamanlugud mi keka, at king pamanlugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Ika mabie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain at banal a Eukaristia. Manalangin tamu. Mananasanang ding masakit a milanyan kaniting laru, panandaman ding pakalulu nang Kristo, at ing magligtas nang lugud king katawan, kaisipan, ampon kaladua. Salamat king Dios. mananasan nang ding milanyan kaniting mabanglung krisma, ring anak ampon matua a mabinyag ampon makumpil, at ding paring miordinan, panandaman de ing kalam ampon regalu ning Banal a Espiritu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggapan na pa ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, at kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, gawan mu keng karapat-dapat magmasusi kareting misteryu, balang oras a daraun mi iting sakripisyu ning bugtung mung Anak, king pamigaganaka kaya magaganap ing obra ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune at alang anggang pari, a mitatag king alang anggang daun. Dinaun ne ing sarili na keka antimong ain ning pangakabus mi at penabilin na kaming main kaniting daun king kapigaganakan kaya. Potang kakanan mi ya ing kayang katawan at dinaun na para kekami, mirarakayanan kami king kayang bie. Potang inuman mi ing kayang daya a bibu na para kekami, mipapatawaran kami karing kasalanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banal, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi pabanalan mu deting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami, palalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kani. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban keta ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ning pasalamatan ke ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumayu keka. Makumaba mi nang pagamu mu, ing ikami ngan sanang misaludsud king katawan at dayung Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ing kekatang personal a kaidunan king Ginu, kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu keka. Ganu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, king kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian daka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang, kayabe ning Espiritu Santo, purian daka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, migalang at maganaka kekatamu ngan. Banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ning lub keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus da kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangawa. O Ginu Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilug a agpang king kaburian. King bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king kapayapan. Peace. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus King apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Oh, my heart subdues itself before you, since it all before you faints and fails. Truly present underneath this veil. Oh, my heart subdues itself before you, since it all before you faints and fails. Not to sight or taste or touch be credit herein, only do we trust secure. I believe, for God the Son has said it, word of God forever shall endure. On the cross was veiled your Godhead splendor. Here your manhood lies hidden too. Unto both alike my faith I render, and as to the contrite thief I sue. My heart subdues itself before you. dying, living bread that givest life to men. Make my soul its life from you supplying, taste your sweetness as on earth it can. Deign, O Jesus, pelican of heaven, me a sinner in your blood to lave, to a single drop of which is given all the world from all its sin to save. Contemplating, Lord, your hidden presence, grant me what I thirst for and implore, in the revelation of your essence, to behold your glory evermore. Deta pung e mekapakinabang, pasensya na kayu, mekurilyu ing Ginu. Akit ya Among. Wa. Okay ne. Okay ne. Ya Among. Makalukluk ya. Ya. Ay, namuksik na. Talakad tamu pu para king panalangin kaybat ning pamakinabang. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, a tanggapan ming baing bie kapamilatan ning apunan a binie na kekami ning kekang Anak, keti king yatu, akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamangan a panenayan ming pisalu-saluan king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu, gampanan tamu ing pamaglipat king Santisimo Sakramento king repositoryo. Siklaud tamu pu. Tantu Merk. Sublimen tuum sensum perfectu. Benedictio procedenti ab utroque in comparsit laudatio. Amen. Amen. Pange Lingua. Ipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at misamban kapilan pa man. Panalangin para karing kapayapan mabilug a yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami karing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at misamban king kapilan pa man. Papanatilian tamu pu ing katahimikan king kilub ning kekatamung simbahan. Salamat pu.